Tinulungan si Jonathan ni Mr. Man. Thank you, Idol. Buenas pa si Jonathan. Ayan o. Tumama. Tuwang-tuwa si Jonathan, Mystery Man. Idol. Thank you daw, Idol. Siyempre, idol ni Jonathan yan. Malakas yun si Mystery Man. Thank you po. Maraming salamat, Mystery Man, sa pagtulong mo kay Jonathan. Thank you, thank you. Isa pa, isa pa. Yun. Venus ang Mystery Man namin ah. Idol. Thank you daw, Idol. May may dragon talaga si Mystery Man, no? Thank you po. Maraming salamat. Ngayon uli namin nakita yung dragon, ha? Nakakita uli si Jonathan ng dragon, Mystery Man. Thank you po. Maraming salamat. Swerte ni Jonathan. Isa pa, isa pa. Isa pa. Ay, mahina na. Thank you daw, Idol. Yun. Bawi siya. Thank you, Mystery Man. Napakalaking tulong po yan kay Jonathan. Thank you, thank you. Venus ka kay Mystery Man. Thank you daw po, Idol. Maraming salamat. Thank you po sa gift nyo kay Jonathan. Malaking bagay po. Sobrang dami binigay sa Tan, ah. Isa pa, sana manalo pa. Yun. Buenas talaga si Mystery Man. Idol, thank you daw, Idol. Nilabos-labos ni Mystery Man talaga Tan, no? Ayan pa. Sana one more pa, one more. Ay, mali na Tan. Isa pa yan. Buena si Mystery Man Tan, ah. Isa pa po, isa pa. Para manalo pa, isa pa. Ay. Oh, relax ka lang, kalma lang. Thank you daw, Idol. Sobrang salamat sa iyo, Idol. Isa pa po, sana manalo pa. Ay, gani. Isang na lang. Buena si Mystery Man, ah. One more, yan. Dami nang binigay sa'yo, nako. Idol, maraming salamat po, Idol, Mystery Man, sa support mo kay Jonathan ngayon. Thank you po.
Hiningal si Jonathan ha. Hiningal si Jonathan, Mystery Man. May award to. Ay. Hold. Oh. Na kurso na daan ka ni Mystery Man, tulungan ta na. Thank you po, Mystery Man. Thank you so much. God bless po. Sobrang salamat. Sobra talaga binigay ko ito. Sobra na po. Thank you so much. Buenas tong araw na to sa etan ha. Andyan si Idol. Minsan lang tayo tinulungan ni Idol pero sobra. Thank you po, Idol Mystery Man. Maraming salamat. Napakalaking tulong po yan kay Jonathan. Thank you, thank you. Thank you, Idol. Mag-thank you ka kay Idol. Thank you, Idol. Sobrang salamat, Idol.